Ladies and gentlemen, to begin our seminar, I would like to invite His Excellency Mr. C.V. George, Ambassador of India to Japan, for his welcome remarks. Good afternoon, everybody. Mr. Kazuya Nakajo, Executive Vice President of JETRO, Mr. Rajesh Pantia, Managing Director, Kai Manufacturing India, Mr. Sarvesh, Senior Manager, Invest India, Mr. C. Garg from the Rajasthan State Industrial Development Corporation, distinguished guests, ladies and gentlemen, a very good evening to all. I'm delighted to be part of this India-Japan SME Connect, sharing experience of manufacturing in India seminar being held today. Friends, India and Japan have a special strategic and global partnership rooted in shared values, mutual respect, and a common vision for a peaceful and prosperous future. This relationship covers a wide range of areas: trade and investment, industrial development, infrastructure, rail, metros, digital energy, human resources, critical and emerging technology, climate change related technology, health security, space, defense, semiconductors. The list is long. Dear friends, the economic and commercial relationship between the two countries are on the rise. During my visit to the several prefectures in the last 1 year, I had the opportunity to engage with key business stakeholders and potential investors, where I could see a growing interest for India and India-Japan relationship and its emergence as an investment destination. A recent survey by JEBIC also showed India as one of the most sought after, perhaps the most sought after destination for Japanese companies. During a business seminar organized by the embassy with the Yamanashi prefecture this week, more than 40 companies from Yamanashi prefecture alone participated with a view to explore potential business opportunities in India. Today, there are around 1,500 Japanese companies operating in India, and seeing the interest of Japanese companies in India, we envisage this number 1,500 to expand to 15,000 in coming years. Dear friends, Japan is the only country that has dedicated industrial townships in India. Today, there are 11 such Japanese industrial townships located in 8 states in India, offering a ready-made infrastructure, simplified regulatory processes, access to a skilled workforce, and a favorable investment climate for Japanese companies. These JITs are home to some of the major Japanese companies such as Daikin, Isuzu, Kokelco, Panasonic, Nippon Steel, Toyota, Hitachi Automobile, Kai Manufacturing India, etc. These townships serve as a bridge between the two countries, facilitating smoother integration and ensuring that Japanese businesses feel at home in India. These industrial townships are symbols of India-Japan friendship, our shared commitment to economic growth and technological advancement. One of the success stories in India of Japanese business is the Kai manufacturing, I'm very happy to see that there is going to be a presentation by the leadership of the company today. At the embassy, we have set up an SME facilitation cell to provide assistance to Japanese SMEs interested in establishing their businesses and investing in the diverse, rapidly growing Indian market. I would like to hear from our participants who are present here, and I hope that we would have a very successful interactive session today. Once again, my congratulations to each one of you for joining us today. Thank you and good evening.
you for your remarks, Excellency. Today, we have invited 4 distinguished guests, both from Japan and India, and they will be given presentations on manufacturing markets in India. Firstly, I would like to request Mr. Nakajo Kazuya, Executive Vice President of JETRO, to give us a talk. JETRO の中条でございます。皆さんこんばんは。今日はラジェッシュパンド屋さん、我々の一人のアイコンでもある方がですね、日本に来られる際にここでお話しいただけるということにございまして、ちょっと前座を務めさせていただこうと思ってます。でラジェッシュさんはカイインダストリー、私どもがお手伝いをしている二村名工業団地というところにおりまして、これは日本西洋工業団地の第1号なんですけれども、ちょっとその、二村名のストーリーをちょっとご紹介をしようと思いまして、今日ここに立たせていただいております。ページをめくっていただけますでしょうか。ジェトロとはというのが書いてあります。ここは飛ばします。Please skip this page. はい、今ここにあるいくつかのですね、書いてあるところがその日本専用工業団地といっても今13箇所あるんですけれども、そのうちジェトロが主体的にやっているところが左側にある3つの団地であります。でその中にその二村名っていうのがございます。これが二村名工業団地でございまして、次のnext page please。ここはですね、デリーの中心部からだいたい120キロぐらい、車で行くと 2.5 キロ、2時間半ぐらいかかる、ところにあるんですけれども、真ん中ぐらいにマネサール工業団地って皆さんご覧になれますでしょうか。あそことですね、もう少し上のグルガオンって書いてあるところに、ここに鈴木さんの主力工場がございます。で、私の前任である野口というものがいるんですけど、今日も来てますけれども、がですね、日本の企業さんがいかにそのさまざまな問題にぶつからずに、安心して立地ができるようになるんだろうかということで考えついた結論がですね、州政府と協力して日本専用の工業団地作ればいいんじゃないかということでございます。で、これも非常に戦略的にいい立地でございましてですね、ちょうどその鈴木さんの工場から程よい距離にある、というところでですね、例えばその労働者の取り合いにならないとかですね、それから比較的その安価な土地が手に入るとかですね、ただいくつか問題は、これを解決しながらですね、ここを育ててきたということでございます。Next page, please. でこれが左側が売り出し直後の2006年の写真でも、ただの野っ原、ほぼ土漠に近いところがですね、今は右側、完全に一つの工業土地が仕上がったと、こういうことでございます。Next page, please. ここに書いてあるさまざまなその課題に対してですね、一つ一つ向き合ってきたわけであります。ほぼ私の前任の野口がやったんですけれども、州の首相と交渉したり、場合によっては連邦の財務大臣にですね、ジャイトレー大臣のところに行って、直談判をしたり、いろんなことをしながらですね、日本のここに入居している企業さんを守ってきたというところであります。インフラの問題で言えば水であるとか電気、特に春停の問題、地下水の汲み上げの問題があったりとか、税金が急にサービス税といって、急にその税金払えと言われてきたりとか、あるいは労働争議的なものがあったりとか、こういったものを、一つ一つ解決をしてですね、社長会というのを形成されてます。で、社長さんが集まったその会議体によって、さまざまな問題を解決をしていくと。で、そこにジェトロがお手伝いをしていく。日本の大使館がお手伝いしていくと。こういうような形を作っているわけでございます。Next page, please. で、今、入居状況はこんな感じになってまして、90% がもう埋まってます。48社ありましてですね、
濁らない48ということであります。この場合の48はおじさんばっかりですけれども、48社いるということであります。ここで申し上げたいのはですね、私どもこれも一つの例でございますけれども、必ずしもその製造業でなくてもですね、皆様方、日本の企業さんに寄り添わせていただいてですね、現地でのビジネスを、定着させていくということが使命でございますので、これに限らず、さまざまな活動を通じて、お手伝いをさせていただいているというところでございます。少しだけ、そのサービスの概要について、申し上げます。Next page, please. これが情報提供でウェブサイトを見ていただければ、インドのみならず世界中の情報にアクセスをできるような状況になっております。Next page, please. 貿易投資相談、インド専門のアドバイザー、駐在経験のあるアドバイザーを本部その他のところに配置をしてございます。ホームローム税務の相談にも応じております。Next page, please. それからブリーフィングですね、現地での駐在員によるブリーフィングであるとか、あるいはちょっとお金をいただくんですけれども、企業のリストアップであるとか、制度の調査であるとかっていうミニ調査というスキームがございます。Next page, please. 中小企業の皆さんにはですね、海外展開支援プラットフォームというのがございまして、これは専門のコーディネーターを一人、日本人のコンサルティングをやっている方をアサインをして、この人にコーディネーター、ケアマネージャーみたいな人ですね、を置いてございまして、ここからいろいろな専門家に、いろんな相談を受けられるような体制をとっているところであります。Next page, please. からジェトロ、実は農林水産物とか食品の輸出も一つタスクにしておりますので、インド市場にですね、輸出をしたいという方には、専門のコーディネーターをここに、配置をしてございます。Next page, please. それからもう一つ、最近そのオープンイノベーションとかが今盛んになっておりますけれども、現地のスタートアップなどを使ってですね、社会インパクトのある投資をやっていこうというようなところでは、現地のスタートアップを紹介する、ブリッジングをする、こういうような機能も持ってございます。これ、J ブリッジと呼んでいるスキームですが、これもございます。Next page, please. で最後にこれアーメダバードに限られているんですけれども、アーメダバードってグジャラート州ですね、西のですね、まさに今、最も発展しつつある州でございますけれども、こちらにはですね、貸し事務所を私の事務所の中に設けておりまして、短期間ここで入居ができるような体制も取っております。で、あとはそのメルマガみたいなのもございます。ここジェトロのウェブサイトページに来ていただければ、ここも申し込みが可能になってございます。それと、最後、ネクストページ、プリーズ。最後、ネクストページ、プリーズ。はい。5つの事務所ございますので、いつでも気軽にお問い合わせくださいませ。私からは以上でございます。ありがとうございました。Thank you very much, Mr. Nakajo. Now, I would like to invite Mr. Rajesh Pandya, Managing Director of Kai Manufacturing India, for his presentation. Namaste, everybody. His Excellency, Shri C.B. George, the Ambassador of India to Japan, Executive Vice President of JETRO, Nakajo-san, and all distinguished guests. I'm very much thankful to the Ambassador,
a year back through my very dear friend, Anil Raj. I had a wonderful meeting with the ambassador. And he promised me that one day we'll call you. And the day has come. I have lived in Japan for last 35 years. In 2016, Mr. Noguchi is sitting somewhere. He introduced me to Kai Manufacturing Company. Of course, I was very comfortable in Japan, as many Indians are. But I thought that let me take this opportunity, a challenge, to go to India, my country, where the Kai Manufacturing is planning to have their establishment. The time which I have spent in Japan, and I have met so many wonderful people. 日本語で言うと、するの恩返し。まあ、笑うところあったら笑ってくださいね。後々から多分難しい話になると笑えませんので、ぜひ笑ってください。で、何かしたかった。で、この舞台、貝印っていう舞台、私に与えてくれた。私を信用してくれた。私のボスたちに私はとても感謝しています。ここで私はいくつか現場間の話したいんです。中条さん、いろいろお話ししましたけど、ニムラーナの話なり、ジェトロの活動なり、とっても大事なことをやってらっしゃるのは、私はよく見てますし、感謝しています。まず、一番に私は見せたいのは、Next please。インドにおけるジョイントベンチャーの事例。There are successful companies like Maruti Suzuki, Camlin Kokyo, Hero Honda, Toyota Kirloskar. Of course, there are failures also. We have to face these things also. That Tata Docomo, Toyota DCM, Ranabakshi and Daiichi Sangyo, they are the failures. Why? There must be some issue of due diligence. There were some problems. Some companies are becoming very successful and some companies have to come back. This is the reality. We are not going to go into the debate, but this is what is real. Next, please. You can see on the 天と地、足止めした1日に、地震もあった、飛行機の事故もあった。けど、2024年1月1日に、キリンがインドで猿に出会った。What is this? There's a Kirin Ichiban Shibori decided that we will have a joint venture with Bira. Now, Bira is a not big company, an old company. It's 2015 they started, but it is very popular. Their marketing is so excellent. You can see the gentleman who looks like a little bit Hanumanji, you know. So
Bira 91 joins hand with Japanese beer company Kirin Holdings in a 70 million deal, which is a big deal, I would say. A deal is a big deal. So today, what will happen that by seeing this, maybe Asahi-san may start moving around, Suntory, Sapporo. So we will have a beer war. And I would love to see that war. So these kind of news are very encouraging. Next, I would like to show, please, next, please. 独自で進出し、成功を手に入れた企業。その中にもちろんユニチャーム入ります。先ほどアンバサダーも名乗りました。カイ・インディア、小さな成功かもしれないけど、成功には変わりない。年々 30% の売り上げを伸ばしている会社です。私はとても誇りに思っています。日立、ユニチャームさん、ユニクロさん、パナソニック、おつか。あとは、自動車から日常へ。Next, please. ある時期、車がブームだったわけ。車部品がブームだったわけ。今も投資してます。グジャラットにも何千億の投資してます。これからも投資していきます。ただし、ちょっとトレンド変えてみたら、亀田製菓さん、マミポコ、ユニチャームさん、貝印の包丁、爪切り、カミソリ、包丁今絶好調です。リライアンスで 1ヶ月で1万5000丁売れてますから。これは日本ではありえないです。やっぱり人口っていうのはすごいことですので、我々の国っていうのは。Next, please. You know what I'm telling all the time is half of the battle is won. Because I know Japanese well. Hardworking, 真面目、真剣に取り組む姿勢、働き者、honest、インドと日本の友好的な関係、もう70年超えてます。ぜひ、ジャパン、インディアに対して、ディプロマティック・リレーションズとビジネス・リレーションズで握手してください。これが非常にすごいことと私は思ってます。アンバサダーも先ほど申し上げた、インドに日系企業、1500社、中国に日系企業、14000社。なんでですか？インド人と私は腹立ちますね。なんで？どっか問題あるわけでしょ。その問題を片付けていけば、我々も15000日系企業、インドに呼ぶことできるでしょう。日本人のインド人に対して日本人の印象、素晴らしいです。だから私は言ってるのは、half the battle is already won. Because of the Japanese characteristics are so gentle that we trust them and we have faith in them and we believe in them and we want to work with them. とっても現場な話になりますけど、次のスライドお願いします。日本式インドスタイル、戦えるハイブリッドなシステム。私の会社で朝、朝礼やります。社税も。ニムラナの我々の工場で
ラジオ体操もやります。ほうれん草、報告、連絡、相談。忘れられてますよね、今の日本。忘れちゃいけませんね。私は一つ足したんです。ほうれん草、報告、連絡、相談。で、最後に、ほうれん草をお願いします。5S。Work from home. I don't believe in work from home. There is no work from home. Particularly Vishwakarma, people who are making product, they can't work from home. And people who are selling the product, they also can't work from home. There is no way. ものづくり、work from home でできません。日本というのはものづくりの国です。我々も同じく、インドでも同じことをしていきたい。その中で一番大事なことは人材。日本人がどこで苦労しているっていうのは人材選びなんですね。日本でビジネスするなら、私も日本でカルフール立ち上げました、フランス企業。何十年前に。キッザニアも立ち上げました。で、今、貝印を経営しています。インド貝印。やっぱり、日本人が日本のことを一番知ってるってことはみんな賛成しますよね。同じく、インドのことはインド人が一番知ってるわけですから。任せてください。その任すのに、どういう人材選ぶのがミソです。真面目な人事トップ。HR の部長が真面目だったら、我々っていうのは、名前と名字で出身わかります。教育どこまでしているのか、彼の家族の環境、州、町、わかります。それとてもじゃないけど、日本人はわからないと思うんです。そういうところは、やっぱりインドの人事部長に任した方がいいと思う。それが人材選びですね。インドとインド人のリズムになれる。私はたまに思うんですけど、なんで電車って日本でみんな時間通りに来るのかな。ちょっと遅れてもいいんじゃないのかな。なんで小さなストレスの積み重ねに対応できること。それがすごく大事です。Next, please. Number 9, please. 9. インド人のムード、リズムに対応。と、石の上も、よく3年って言いますけど、それはダメです。10年。石の上10年。インドで成功したかったら10年プランで来てください。中途半端な気持ちで来ても、結局、泣きながら帰ることになるので、それはやめましょう。エネルギー、資源、インベストメント、すべての無駄。Come to India with a plan of 10 years and you will see success. 10番目、please. インドで求められるマインド。スピーディーな決断。よく日本の企業っていうのは決断が遅いんですよね。なかなか返事してくれない。ビジネスチャンスが見逃しちゃうんですよ。学ぶ姿勢、聞く姿勢と教える姿勢。インドの文化、宗教、歴史を理解する努力。すごくとっても大事なことなんですよね、これは。インド人の心をゲットするのに、メラナム、田中ヘイ、それだけでインド人が喜んじゃいますから。わ、ヒンディー語喋れるんですか。
その社員の結婚式に行くことも、とってもインドの社員が喜びます。もう日本人来るだけでもう村中の人が集まりますからね。一緒に写真も撮ります。インスタグラムにも載せますから。それがやっぱり大事です。インドっていうのは150年間英国の植民地だった。その前にイスラム教が支配してたわけ。だから命令聞くのっていうのはそんなに好きじゃない。ソフトに言ったら広げてくれます。それは間違いない。私は飴と鞭両方使ってます。愛国心を使う。日本人が日本のものを売るんじゃなくて日本の文化を売る。それが私のスタイルです。やり方です。デジタライゼーション。進んでますよ。現金のみ。聞いたことないです。インドです。10年間私は見てますけど、8年、9年目になりますけど、インドルピー触ったことないです。血の検査したい。看護師が家に来てくれる。朝7時、8時に。ブラッド取って帰って、夕方の5時か6時にパソコンにそのブラッドのテストのリザルト出ます。日本で高等病院行くともう半日潰れますね。すごい時間かかりますよね。だからやっぱり一つ我々のプライムミニスター、I'm very proud of my Prime Minister, Mr. Narendra Modi. He changed the scenario of India. The digitalization was a fantastic achievement, and that is being taken care or being implemented by so many countries in the world. UPI system. Next, please. Commitment to Indian market, long-term strategy, which I told you already. Corporate social responsibility. It is very important to do something for the society that will make a difference, that will make the company's image better. Next, please. Look for opportunity and take risk. 血を流さなかったら儲からない。物を売るだけじゃダメなんです。生産拠点にしましょう、インドを。私たち貝印のモットーなんです。ニムラーナの工場を貝グループの生産拠点にしましょう。それがすごく大事です。Next, please. Possibilities are endless. Karmanye vadikaraste ma phaleshu kadachana. The first line is very important. Do your karma. Lakshmi will come. 売り上げもついてきます。何にもしなかったら何にも起きません。Next step. Visit India. Very simple, no? 有名な林先生の言葉を思い出します。今でしょ？今じゃなかったらいつですか？私はすでに失われた20年と思ってます。インディア・ジャパン・リレーションズの中で。ビジネスチャンスが見逃してますね。もっともっとできるはず。一つのバスケットの中に1ダースの卵を置くと、もしそのバスケット落ちたらオムレツ作れませんよね。じゃあ6個ワンバスケットに、6個もう一つバスケットに入れたら、1個こけたらもう1個で食べられますよね、オムレツ。Don't put your all eggs in one basket.
If there are problems, yes, India is not a perfect country. I know. We have our drawbacks and we accept it. But we can improve. Japan has their own drawbacks. We can improve. Let's have a table talk. Let's have some constructive ideas. And that will make India and Japan a great partner. And we are natural partner. There is no definition of what is the relations between Japan and India. You take Swami Vivekananda, Mahatma Gandhi, Subhash Chandra Bose, all these people, they've achieved, they've brought something on the table. 最後に、インド、ある程度、インド人に任そう。あと、日本のこと、日本人でインドをよくしている方たちにも、のこともうまく使っていきましょう。ただ、インド人の方が素早く動きます。もし、きちんとした体制を取っていけば、今、亀田製菓の会長もインド人です。ダイキンの社長もジャバさん、インド人です。日本語全くわかりません。けど会社ガンガン伸ばしてます。そこで一番私は言いたいのは、セコムしてますか？私は言いたいのは、パンディアしてますか？パンディアさんと相談してください。私は時間ある限り、必ず答えします。Let's make India and Japan partnership one of the greatest in the history. Thank you very much, everybody. Appreciate. Thanks a lot. ありがとうございました。Thank you very much for your presentation, sir. Next, we would like to show you a short video on Nimra, a town in Rajasthan which is rapidly developing into a hub for Japanese industries. テーブルを囲んで、今宵も小町の美しい夜が始まる。ここは本格的な日本の味を楽しめるレストランです。日本から約6000キロ離れたラジャスタン州にあるリーコのニムラナ日本地区で、このようなことができるのは特別なことです。2010年に開発されたこの 4.5 平方キロメートルの日本企業専用の工業団地には、ダイキン、日本電産、日立アステモ、日本電機、トヨタなど50社の有名企業が入居しています。このインド初の日系企業専用の工業団地は、2007年にリーコがジェトロと積極的に連携したことで誕生しました。この日本地区では、これまでに8900万円以上の対日投資が行われ、現在では約2万5000人の直接雇用が創出されています。ここニムラナに来て、3年になります。ここの工業団地内は日本企業が50社近く入ってまして、日系企業だけのための工業団地ですので、日本のいる時と変わらず、小さな日本という感じで、生活しています。世界トップクラスの産業インフラに加え、このミニジャパンは日本人向けの素晴らしい社会的・文化的環境を提供しています。リーコはニムラナからわずか16キロの位置に、
2.3 平方キロメートルの巨大な第2期日本人居住区を開発しました。ニムラナもギロートも首都に近いという立地の良さが魅力です。また、デリー・ムンバイ間の高速道路や西部貨物専用道路にも直接アクセスが可能です。エリアの接続性向上に向け、コトカシムのグリーンフィールド空港や高速鉄道回廊が予定されています。デリーとアルワル間の RRTS は、この地域の接続性をさらに高めるでしょう。で、ここはですね、高速ハイウェイもすぐ近くに、ありますので、ニューデリー、やその他主要都市に行くには非常に便利な地域です。インド最大のインフラ開発プロジェクトであるデリー・ムンバイ間産業大動脈は現在具体化しており、 DMIC 影響地域の 58% がラジャスタン州に該当しています。グレーター・ビーワディ工業団地はインドの主要な投資拠点として開発されており、ニムラナとギロートはさらに有望な立地先となるでしょう。また、この州は投資家にとって最も魅力的な誘引を提供しており、ラジャスタン州は平和な環境と多くの熟練校舎により産業界に大きなコスト優位性を提供しています。2021年、コシディシワリー湖をインドで最も優れた州産業開発投資公社として認定しました。インド政府 DPIIT が評価するインド最高の68のリーダーカテゴリーのパークのうち25がラジャスタン州にあり、ここの工業団地は国内で最も優れていると評価されています。ラジャスタン州はニムラナとギロートにある世界有数の日本工業地帯にあなたを招待し、日本との絆をさらに深めていきたいと考えています。As our next program, we have invited two distinguished guest speakers to give a virtual presentations from India. Firstly, I would like to request Mr. Sarvesh, Senior Manager of Invest India, to give us a talk. It's over to you, sir. Embassy of India in Japan for this opportunity. The speakers before me have done a great job in introducing India and the opportunity that India presents to the businesses. Let me just take a few minutes to run you through the recent developments that has taken place in the recent past in India. So, as you might know, India is the fifth largest economy globally. It has jumped 6 positions since 2012 on the back of several business reforms across sectors that has taken place. For example, the corporate tax is one of the lowest around the world. India is the third largest startup ecosystem in the world. Indian economy is boosted by the presence of micro, small, medium enterprises in the country. And India is leading, or India is coming up to speed and leading the technology race as well. When you talk of
digital payments, India is one of the largest, one of the countries seeing largest transactions globally. The GDP has grown 7.2% in the last fiscal and is estimated to grow around the same number this year as well, which are both of which are significantly higher than what you see around the globe as far as major economies are concerned. This GDP growth has been possible due to significant investments in capital infrastructure. So around $1.2 trillion has been earmarked for outlay in PM Gati Shakti, which is building the infrastructure across the country. India has also seen significant improvements in the exports being done out of India. And the one of the best features going in India's way is the human capital here, where the median age is only 29 years, which is one of the youngest in the world. And there, that gives you a large scope of manpower, intellectual capital in the country. Quickly recapping some of the business reforms that has earmarked or that has helped India stand out in the globe. One of the thing is the low corporate tax rate, which was mentioned earlier. This is along with this several reforms, several incentives, legislations have been eased out to make sure the businesses find doing business in India comfortable. Then there is a significant push towards greater manufacturing proportion of the GDP. So India, the government of India came out with production-linked incentive schemes across 14 sectors with an outlay of something around USD 26 billion, which is mammoth amount, with the objective of promoting manufacturing across these sectors and the supporting sectors. Then there is the current flavor of the world is semiconductor, and there's a lot of focus being given on semiconductor. Likewise, India has also come out with its own Semiconductor India mission, where a financial incentives worth $10 billion is being given to companies to develop semiconductors and display manufacturing ecosystem across the value chain that is in India. Then there is significant logistical reform that has taken place. National logistics policies was announced in 2022, which is reducing the logistic costs relative to GDP, making sure it is only in single digits as part of the overall logistics, overall costs. Then the port infrastructure of the company is being improved so that export businesses can make sense for anyone exploring India. Then there are a lot of digital initiatives. I mentioned about unified payment interface earlier. Nearly 117 billion transactions took place in 2023, worth $2.3 trillion. Then there is also Open Network for Digital Commerce, ONDC, which is first of its kind platform to opportunity to expand e-commerce's businesses by connecting one solution to partner to another. Now, with these reforms, where do we Invest India come into play? This is where we at Invest India sit in between the government, whether it be central government or state governments, and the industry, which is all the businesses, and we help match the two. Anything and everything that one business would require in terms of understanding the landscape of the country, understanding the opportunity across various sectors in the country, understanding what kind of schemes, incentives, push the government is giving, that we are able to advise the companies accordingly. Then obviously
we are also able to help strategize or help your market entry strategy for India. And once you are set up, we help you through and through. We handle you through and through to help set up your business in India, make sure it is flourishing. We stay connected and we want you to grow in India as much as possible. Now, within Invest India, we have a Japan Plus desk, which Japan Plus desk was set up as part of collaboration between the Indian Ministry of Commerce and Industry and the Japanese corresponding party, which is METI, along with JETRO. And I'm part of this team, Japan Plus, as well as one of the senior colleagues from JETRO, Daiki Hanamura. He is also part of this, where we take care of any Japanese companies coming to the country, is present in the country, and making sure that their business flourishes. India-Japan is a special bond. The speakers before this have spoken a lot on that. I'm sure everyone would be aware, so I'll skip this portion. And if I talk about how the experience has been for Japanese companies in India, I see that multiple surveys have been conducted either by JETRO or JBIC, and as per that, those surveys, India has been a preferred destination, which as an Indian, that makes me feel very overwhelmed. And I'm glad about that India is able to make that impression globally, that India is a favored destination to do business. There's a lot of manpower, there's a lot of ease of doing business, the infrastructure is being developed, like I said. Those things aid in deciding, or those are the deciding factors for any businesses. So those are made comfortable for any business. And we at Invest India, we are here eager to help any Japanese company wanting to explore the India opportunity, whether it be in terms of partnering with an Indian company or setting up its manufacturing base in India or exporting to India, importing from India, all of those angles, we are more than eager to help. One quick snapshot: when I was doing some data analysis in the recent past, I see that in India, most of the Japanese companies that are there in India, most of them are large companies. There are very few, let's say, SME companies. But in ASEAN countries or China, with our neighbors in a way, I see there's a lot of presence of Japanese SME countries. If the business environment was not conducive earlier, it is conducive now. So I would request Japanese SME companies to come to India, explore the opportunity, and we at Invest India are eager to help you out, understand the landscape, help handhold you through and through your India journey. Thank you. Thank you very much. Thank you very much for your presentation, sir. For our final presenter today, I would like to invite Mr. S.C. Gar, Senior Deputy General Manager of Rajasthan State Industrial Development and Investment Corporation, to give us a presentation. Good afternoon. I'm Sanjay from Vico Rajasthan. We Industrial Development Corporation, the state of Rajasthan, and would like to thank Indian Embassy for this opportunity. And I would like to give a short presentation of our state and Nibana. Although most of what I'm say now was covered in the video screened earlier. So Rajasthan is the bit in India. I want to give a short introduction about strategic location, robust infrastructure, resource, skilled manpower,
and the incentives that starts in this is strategically located in the northwestern part of country, and the 38% of that passes 55% of Delhi-Mumbai industrial corridor influence zone, the state. The 25% of the national capital from Rajasthan, you can easily cover of the consumption market of India. So now about the infrastructure in Rajasthan. First, across landlocked state 2020. We have second largest rail route in India. This network of national highways in the country. We have total logistic. We have airports which have direct entry to Dubai, Muscat, Bangkok, and other Indian cities. And in benefits. Now, they are available in Rajasthan. Rajasthan is a sole of zinc, land, largest producer of marble, limestone, and we are largest reserves of granite, potash, and feldspar. We are second largest mineral producing state in the second largest producer. On the highest potential for solar energy. In when it comes to the produce, we are largest producers of mustard. We are second largest producer of oilseeds and coarse cereal. Largest now coming to the availability of skilled manpower in Rajasthan. Rajasthan has a number of premier institutes, whether in engineering, medical, IIT at Jodhpur, we have an at Jodhpur and AIMS at Jodhpur and many other colleges. And to incent, we provide incentives in the form of investment. So, in addition to these benefits given under the Rajasthan Industrial Promotion Scheme, additional incentives are also provided to third sectors like oil, electric vehicle, auto component, chemicals, petroleum ancillary, electronic system design and manufacturing, IT, fintech, and many other such sectors. So, and next, there is also a provision for customized package for investments with more 1,000 and more than 1,000 CR, and this additional incentives are provided. And now going next to Nimrana. We can connect with JETRO since 2007, and Nimrana was first such path to Japanese investors in India. So now there are over 49 Japanese companies in this path. They have invested around 6,000 CR in. They have provided employments
employment to 26,000 persons. Area duties has been occupied up to 21%. And looking into the success of this area, we are not Japanese within the vicinity of Nibrana, 10 to 12 kilometers from at Gilot, and the coming out of Japanese companies has also given a fillip to automobile sector in this region. So some of the basic infrastructure provided in this Japanese industrial township is like 2, 4, and 8-lane carpeted from what is work underground cable for uninterrupted power supply, ground based for various mobile companies for proper connectivity, LED street lights, and security via CCTV cameras. And due to zone and so due to other areas in its vicinity, we have a well-developed auto and ancillary manufacturing ecosystem in this region. Other industrial areas which are in its vicinity are Nimrana Industrial Area Phase 1, 2, Expo Industrial Park Nimrana, and Industrial Area at Kolila Doga. Park in its vicinity, developed by Conco. These are the Japanese companies which are already there in this region. E&H, Kokuku, Tagosei, Nidec, Imasen, Unicharm, and Nissin. Thank you for this opportunity. Thank you very much for your presentation, sir. Now we would like to conclude the seminar, India-Japan SME Connect, Sharing Experience of Manufacturing in India. The Embassy of India would like to express gratitude to all of you for joining the seminar today. Thank you very much. We have prepared some tea and refreshments at the lobby. We hope that you're going to all enjoy. Thank you very much. ありがとうございます。